Witajcie, pozdrawiam Rybnik. Nie mógł dzisiaj do Was przyjechać, bez to połowa słów nagrał z ich na te wideo. Prowadza małe wydawnictwo Silesia Progress, wydawamy książki po śląsku, o śląsku i mam dzisiaj powiedzieć o tym, kiedy umrze śląska gołtka. No chciałbym sobie nigdy, ale boję się, że jest to kwestia dwóch, trzech pokoleń, bo je blank mały przekaz między pokolenioma. To zamykał domy, to nie znaczy, że nasze bajki jeszcze jako tako gadają, je tego coraz mniej. Dwa, no same moja działalność mojego wydawnictwa, widzę, niby 500 000 ludzi deklaruje, że po śląsku w doma gaudą. My mamy problem, żeby sprzedać 500 książek jednego tytułu, które wydawamy po śląsku. To, to nie wiem, czy ludzie go dają, a nie czytają, czy nic nie czytają, czy czytają w innym języku. Jak w innym języku, no to właśnie jest problem, czy ty nas śląski przetrwał. Kolejną rzecz, kiedyś jak coś się śląskiego ukazało, to media o tym trąbiły. No dzisiaj już jest bardzo mały odzew. Może to dobrze, może to jest znak tego, że ukazuje się tego tak kupa, że to już nie jest drobna ciekawostka, to już jest coś blank normalnego. To by był dobry przejaw. Ale ja już uważam, że media po prostu przestały się tym interesować, kiedy to przestało być śmieszne, a zaczęło być poważne. Kiedy zaczniemy wydawać rzeczy, które może nie idzie się pośmiać jak przy wicach na festynie, ale trzeba o filozofii poczytać, antyczny dramat po śląsku przeczytać, poezja poważnego poety przeczytać. Wtedy te śląskie rzeczy stawały się dla mediów mało interesujące. Nie ma też praktycznie żadnego wsparcia instytucjonalnego, tych instytucji regionalnych, niego do centralnych, bo póki nie są ani mniejszością, czy językiem regionalnym znanym w Polsce, to tego centralnego wsparcia nie będzie. Ale instytucje regionalne też nie są zainteresowane. Ja miałem taki pomysł, żeby te rzeczy, które wydawamy po śląsku, wysyłać w świat do uniwersytetów, do ważnych bibliotek, czy to Biblioteki Kongresu w Stanach Zjednoczonych, czy bibliotek British Library w Londynie. To robimy to na własny koszt, no ale to wysyłamy po 5-6 książek z każdego tytułu, bo na więcej nas nie stać. Chcieliśmy tego, żeby tego było więcej, bo uważam, że jeśli o języku śląskim zaczną pisać naukowcy na zachodzie Europy, a to się dzieje, dzięki temu właśnie, że te książki tam leżą w tych bibliotekach, że są dostępne, to jak powstanie 10 takich artykułów na zachodzie Europy, to nasi językoznawcy no też zaczną inaczej na to patrzeć, bo bardziej gańba o tym pisać, że to jednak nie jest język, skoro uznani profesorowie na zachodzie zaczynają gadać, że to jest język. Jak powstanie 20 takich artykułów, no to może i świat polityki otworzy oczy. Jak powstanie 100 takich artykułów na zachodzie, to myślę, że my się już nie będziemy musieć przejmować o tym, co oni już myślą w Polsce, czy to jest język, czy nie, bo my sami uważamy, że jest. Świat nauki w świecie też uważał, a że ten nasz może polityczny ostać na zadku z tym, to jest jego problem, a nie nasz. Pora rzeczy teraz pozytywniejszych, co nam się udało po śląsku do tej pory wydać. Zacznijmy 5 lat temu od Listu z Rzymu profesora Zbigniewa Kadłubka, zresztą mieszkającego u Was w Rybniku. To była bardzo ważna książka dla mnie, którą prędzej przeczytał, a którą bardzo chciał wydać i też dzięki powstaniu Stowarzyszenia Osób Narodowości Śląskiej wtedy udało się to do kupy zrealizować. Potem dalej współpracowaliśmy z profesorem Kadłubkiem. Powstało tłumaczenie Prometeusza, Aeschylosa na nasz, czyli Prometeusz przybity. Kolejną rzecz, no to mistrz mowy śląskiej, dla mnie alfa i omega kwestii śląskich, Mirosław Syniawa. Wydaliśmy zbiór Dante Inksi, czyli wybór poezji światowej od Horacego przez poetów chińskich, zachodnioeuropejskich do XIX-wiecznych poetów rosyjskich. Jest też nasz Eichendorff po śląsku. Pokazanie, że po śląsku kodał się każdy wiersz z każdego języka, przetłumaczy, że to jest język równoprawny z innymi. Mirek na tym nie poprzestał. Wydaliśmy kolejny tom Wiersze i śpiewki Roberta Burnsa, to jest szkocki poeta narodowy, najważniejszą postać w historii Szkocji w plebiscycie z okazji 2000 roku wybraną. O tyle ciekawy tomik, że wiersze są i po śląsku, i po szkocku od razu.
wstępie po śląsku, posłowie po szkocku i po angielsku. No i też dzięki temu kilka artykułów powstało. Wydaliśmy książkę o filozofii po śląsku Marcina Kika. Nie no, górale mają swoją filozofię, ale też my mamy taki podręcznik historii w zasadzie filozofii od Sokratesa po dwudziestowiecznych filozofów. Krótkie biogramy, najważniejsze tezy, jest to pisane po naszemu, idzie po śląsku o filozofii poczytać. Nie byłoby tych wszystkich rzeczy, jakby nie rzeczy bardziej komercyjne, czyli kryminały po naszemu. Tu króluje Marcin Melon ze swoim Hanusikiem. Były też Silesia Noir Marcina Szewczyka. To są wszystko rzeczy, które pozwalają nam właśnie bez tego wsparcia instytucjonalnego wydawać te rzeczy bardziej z tak zwanej kultury wysokiej, które są ważne, a może mają mniej czytelników. No i ostatnio zaczęliśmy seria Śląski Druk, ale nie od słowa drukować. Jak obejrzycie logo, to zorientujecie się, od czego to słowo druk wyszło. I tam chcemy nowoczesną literaturę po naszemu właśnie prowadzić. Nie no pisanie o Śląsku, ale pisanie po Śląsku o każdym temacie życia, który nas dotyka. I tam ukazała się pierwsza książka Rafała Szymy, który też w Rybniku dzisiaj jest. Landerka, już docenioną przez wiele osób. W weekend czytał ją na przykład na Facebooku Szczepan Twardoch i zachwalał, także też polecam ta lektura. W planach na najbliższe tygodnie, bo przed świętoma ukaże się jeszcze tłumaczenie jednej z bardziej popularnych lektur właśnie tego czasu bożonarodzeniowego, Godnią pieśń Charlesa Dickensa, czyli w Polsce go dają tę opowieść wigilijną, tłumaczył to Grzesiu Kulik, który prowadzi na YouTubie kanał Chwila z Gotką. Profesor Kadłubek kończy tłumaczyć Medea, czyli kolejne antyczne dzieło, i tych rzeczy w planach jest sporo jeszcze, no ale to wszystko nie zależy od tego, czy są czytelnicy, nie? Jeśli będzie zainteresowanie Ślązoków, to my się bez tego wsparcia poradzimy. Pewnie szłoby wiele rzeczy usprawnić. Mi by się marzył taki fundusz właśnie dla tłumaczy, żeby takie osoby jak profesor Kadłubek, jak Mirek Syniawa nie tłumaczyły tych rzeczy po godzinach, żeby mogli się tym zająć, może nie w pełni zawodowo, pewnie nie chcą swoich karier zawodowych rezygnować, ale żeby mogły to robić na pół etatu, pół profesjonalnie, żeby też coś z tego mieli, bo tak na razie robią to hobbystycznie dla nas, ale to są fajne rzeczy, no ale też fajnie było, aby oni mieli z tego coś oprócz satysfakcji. Kolejną rzecz, którą chcemy sami w zasadzie realizować, to co nie chcą nam instytucje regionalne pomóc, chcemy startnąć z tak zwanym mecenasy Śląskiej Gołtki. Przygotowaliśmy z doktorem Tomaszem Kamuselą, który robi we Szkocji, a który się też z promocją Śląskiej Gołtki zajmuje, lista najważniejszych instytucji, kaj te nasze śląskie rzeczy powinni trafiać. To jest parę 50 instytucji i chcemy, żeby też Ślązowcy mogli wesprzeć to. Nie chcą, bo nie interesuje czytanie poezji, kupić książki dla siebie, kupcie. My ta książka wyślemy do na przykład Uniwersytetu Oxford, tam trafi do biblioteki, wy dostajecie certyfikat, że właśnie dzięki WUM na coś w tym uniwersytecie jest nauczyła, a może ktoś za 2-3 lata o tej książce coś napisze i to będzie wasz wkład w promocja Śląskiej Gołtki. Z mojej strony to chyba tyle. Życzę owocnych debat. Pomyślcie, co zrobić, żeby ta śląska mowa nie umarła. Wsparcie każde jest ważne i trzymam kciuki, żebyście uradzili coś, co pomoże nam jednak zachować dłużej niż te 2-3 pokolenia śląską mowa. Dziękuję.